Panambía Irupé, leyenda guaraní. Una tarde, dos amigas jugaban sobre un barranco, y ni el sol ni el río hubieran podido decir cuál era la más bonita de las dos, si Irupé con su vestido blanco o Panambí con su collar de cuentas de colores. Irupé y Panambí se entretenían mirando las largas hileras de hormigas. Se reían espiando las lagartijas verdes y tiraban piedras al río que corría al pie del barranco. Así las dos pasaban las horas bajo el sol de la siesta, hasta que Irupé, señalando con su dedo las ramas de un viejo árbol, exclamó: «Allá hay un nido lleno de pichones. ¡Vamos a verlos!». El árbol se inclinaba peligrosamente sobre el río, pero las indiecitas treparon por él, de una rama a otra, hasta llegar al nido. Estaban junto a los pichones, ya iban a estirar las manos para acariciarlos, cuando la rama que sostenía a Irupé se quebró y cayó al vacío. Panambí, al ver caer a su compañera, gritó: «¡Sálvala, Tupá!». Porque Tupá era el dios de Panambí. Y el dios Tupá la oyó. Y así, antes que Irupé llegara al río, la transformó en una flor blanca, que cayó suavemente sobre las aguas y flotó sostenida por sus grandes pétalos. Panambí, desde el barranco, vio cómo Irupé se convertía en una flor. Asombrada, descendió hasta la orilla del río, metió los piececitos en el agua y le dijo a la flor blanca: «Irupé, hermana, vuelve conmigo». «No puedo dejar el río», le contestó Irupé. «Y tampoco quiero dejarlo. Me gusta flotar y quiero irme como una canoa sobre la corriente». Entonces Panambí, que no quería separarse de Irupé, le rogó: «Irupé, llévame contigo». Irupé cargó a Panambí sobre sus pétalos blancos y el río las condujo lejos, muy lejos. A Panambí con su collar de cuentas de colores, a Irupé convertida en una flor. El sol de la siesta las miraba alejarse cada vez más. Los sauces de la orilla les decían adiós, meciendo sus largas ramas, y los ceibos sacudían sus flores, parecidas a pajaritos rojos, y también las saludaban. Así llegaron hasta un recodo del río. Y la corriente las empujó hasta la orilla. Allí, a la orilla del río, Irupé, la flor, se adormeció. Y Panambí, viéndola quietita, no temió que pudiera despertarse, ni marcharse aguas abajo sobre la corriente. Así Panambí puso un pie sobre la tierra y después su otro pie y se fue a curiosear el bosque de la orilla. En el bosque, las copas espesas escondían el cielo, las enredaderas colgaban de las ramas y muchos pájaros volaban y cantaban. Sí, muchos pájaros volaban y cantaban allí, porque aunque Panambí no lo sabía, aquel era el bosque del pombero. Del pombero de largas piernas, del pombero de barba y bastón, del pombero que sale a la siesta a robar y llevarse a quien persiguen a los pájaros. Panambí anduvo y anduvo mucho rato por el bosque, y andando, de pronto se vio frente a un picaflor. Nunca había visto antes un pajarito así. Y deslumbrada por su plumaje de brillantes colores, extendió las manos y corrió tras él, queriendo atraparlo. Entonces, de entre las altas hierbas, se levantó el pombero. Y con sus piernas largas, su barba y su bastón, en dos zancadas, estuvo junto a Panambí y la tomó por un brazo. «¡Suéltame!», le pidió asustada. «¡No!», le dijo el pombero. «Tú querías atrapar mi picaflor, pero yo te atrapé a ti y te encerraré en una jaula de ramas». Panambí forcejeaba y forcejeaba, tratando de desprenderse de las manos del pombero, pero el pombero no la soltaba. Entonces Panambí le mordió los dedos y cuando el pombero abrió la mano de dolor, huyó. El pombero no quería dejarla escapar. Corrió tras ella. Panambí, en su fuga, tropezó de pronto con el tatú. El tatú dejó de escarbar la tierra con sus fuertes uñas y miró a la niña. «¡Protégeme, padre tatú!», rogó Panambí. El tatú rozó un pie del pombero con sus uñas y le dijo: «¡Deja ir a la niña!». Pero el pombero no lo escuchaba. «¡Déjala ir y cantaré para ti con mi guitarra!», insistió el tatú.
El tatú, cuando quiere, es un buen cantor y nadie puede negarse a escucharlo. Por eso el bombero tampoco se negó. Entonces el tatú tomó su guitarra y muy lentamente cantó. Duérmanse los pájaros, duérmase el bombero, y los pichoncitos, duérmanse ligero, que se duerma el bosque, ramita, ramita, que duerma el bombero y huya la niñita. Escuchando al tatú y a su guitarra, poco a poco el bosque se fue durmiendo. Se durmieron los pájaros a mitad de su vuelo y se durmió el bombero, con su bastón y su barba de pie sobre sus largas piernas. Entonces el tatú le dijo a Panambí: ¡Corre, corre, Panambí! ¡Huye antes de que el bombero se despierte! Pero huye por el río, porque si vas por el bosque, el bombero te alcanzará. Panambí corrió y corrió, y corriendo llegó a la orilla del río. Pero una vez allí, no encontró a Irupé. ¡Irupé! ¡Irupé! ¡Ven a buscarme! ¡Que me alcanzará el bombero!, gritaba Panambí. Pero Irupé, la flor, no la escuchaba, porque la corriente la había arrastrado río abajo. Lejos, lejos, muy lejos. Entonces Panambí se dijo: sin Irupé no puedo huir por el río, y si trato de huir por el bosque, me atrapará el bombero. Me iré por el aire. Panambí agitó y agitó sus brazos, como si fueran alas. Los agitó y los agitó hasta que sintió que toda ella se empequeñecía. Y podía volar. Entonces su collar se rompió y las cuentas de colores tinieron sus alas. Panambí fue la primera mariposa. Y como mariposa buscó durante mucho tiempo a Irupé. Volando y volando, se detenía en una flor y otra flor. Y les preguntaba: ¿viste a Irupé? Y ninguna flor sabía contestarle. Las mariposas que llegaron después de Panambí también se detenían en una y otra flor y les preguntaban: ¿viste a Irupé? ¿Viste a Irupé? Entretanto, allá lejos, muy lejos, Irupé, con su traje de pétalos blancos, flota en las aguas y perfuma el río.